Sapung hopung watwi thangmung kwrwi kha. Nok huk kaham rangri gwnangrokni se biyal kwrwi phano, kwrwi bigra tangwi chanairokni, mal mata rinairokni birman thakliya. Thanai salnwi saltam hopung watwi wamani bai tongna nok kochok thangbaikha, mal mata kochok thangbaikha. Patimung Chowmununi Shaktimoni Ruaja kamio. O kamini lukurok tabuk nok twi lomjak, twi pom pom wngjak, twi kochokjak. Twi bai baksa, watwi bai baksa, nogo rimani mal matarok bebak kochogwi thangbaikha, nogo twi lomwi thangbaikha. Thanai horni jorao tei tabuk joratwi belai watwi wamani bai tong kosong lukurok jwngjalo kwlaijak. Haphangni bwkhaktwi mungsa chubachu maya hwnkhe le nok seui se kubun thaio ma thang nangsinai. Obo hai kheno twi pom pom twijak lukurok haphangni thani bo chubachu sanwi tongkha. Nai naidi chini mangpilio. Lembusara Bagbario tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Miyan singe je watwi wagwi twi tomni, nini le muhasro do khoi khoti rok wngkha? Ang to lipti nuk sipti nuk bo kwrwi kha pura kha kwkhwngma. Naini di no. Lipti nuk rok ma rang rok tong khna, miyan singe je watwi twi bahai khe kok thangkha. Nini lipti nuk khe bo side o tomni? Lipti nuk jaga go to se kwrwi kha to pura kha kwkhwngma. Ai no rok di naini di. Ai nini ai tma tma wao nuro le? Wao rok tma rok pura Abo bai khe thangkhe lawa amtwi rok se khali juta nai khwnai di, tin rok tma rok thungjak, miya lift nuk bo kakhe thungjak, tabuk je watwi thaiya nuk se mangwi nung tongo. Tei khe watwi obostha khe wng tongo. Ai nini nuk bai hinkhe je twi kama kok phai to distance besi kwrwi kha, ai 2-3 hasuk se. Na? Hinkhe nwng o nuguni tini nini je bwkha rogo uansukmungo tma tini rogo somboboto nini nuk jora lasingde kau phino. Tini mo je hai mo hai khe twi toi tong khe no. Mono sok to tong khe hinkhe to gontani porgo se pura 2 har 3 har kok phiyo. Hinkhe mo to kwbang se nangya tini mo hai khe jodi twi togwi kama kok tong khe chwng argo se tongya wng thani pura kok thana. Ano bo bong sunai nai ni di. Hinkhe nini moni badai oino jaga rok tong? Mini bade ang to oino jaga rok kwrwi. Jaga kwrwi na? Jaga kwrwi je mo singsa ani. Bagan khainai bo kwrwi, mungha bo kwrwi je mo singsa ani jaga kwrwi. Mo koi bosor kakha noro phai tong phaimani? Ang argo phaimani 2013 go phaimani. 2013 go na? Nwng je somoyo 2013 o phai tong phai phugo mo twi bwswk hasa tongni? Mo to twi onek hasa mo bo current 11,000 line power tongo, orgo se puthi tongo, bo bai onek 30 har upre kok phai kha age to pura kok jemon bol thum gaya harungo, age mo hai jaga tongo, to nokso jaga kwrwi kha pura kok phai kha. Sorkar bo chwng dabi swngkha, dabi bo kuno khai phaiya sorkar bo. Akhe nwng gotobar bo je hai khe kama twi to noni nuk rok lwngwi thangjak. 2018 o. Hai bo to purani nuk mo kisa khe nukjaya khe lwngwi thangjak, onek khoi khoti wngjak. Hai phuru nwng government ni bisingtwi bwswk rok saijo ba chubachu rok mankha? Rang mankha hai phuru chwng 6,000 mankha. 6,000. Hinkhe mairum mangjak 25 kg. Hinkhe dail mangjak, thok mangjak, orgo 3 din tongno 4 din chwng sortan thangma tongbaijak. Je aswk se mangai manya. Hinkhe nini le je aswk bai puse puse ya, nini bon hai bisi khoti thangkha? Ang to bini khe khoti thangjak, sorkar o jaramni chwng je aswkno mankha. Chwng dabi sangbo manya hinkhe chwng to sangjak sanlai sangbo rang 6,000 mango, hinkhe mairung 25 kg mango, dail sel ta mangjak. Manya to chwng to samya, je mangjak khe mangjak ma sana. O, akhe tini rok le nini nuk bwskango je khe kama rok kau tongni, hinkhe twi rok twi tongo, somboboto lwngni pha chance tongo tini. Miya je hopung watwi amni naini hinkhe, naini thangkha hinkhe hopung watwi wajak, khe nini nukbo lwngni pha chance tongo. Keha se borok rok phai tong nai phaikha, khobor rok la phaikha office ni, nini tosil hintwi je hintwi borok rok je keha se phai tong nai phaikha. Tole ko nai phaiya kho tole. Nai phaiya kho. Party ni kuno leader rok phaikha? Phaiya kho. Keha phaiya kho na? Nini bumung khe? Monmohon. Monmohon Tripura. Bo jaga wngkha mo khe? Mo khe Duinaram khojogo. Duinaram Karbari Para. Hambai. Naidi molo twi lwngkha paijak se. Mo hwnkhe samno, samnoni amtwlini chini Tiprasani nukhung bo se twi tokha, twi tokha mo twi lwng paijak. Wao bo thang nung jano. Ses nung siya. Eh, khuntu jima kosa bede. Jima kosa to. Ur basa di. Ur, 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 basa di. Wngkha. Nini le twi rok miyan singwi je watwi wagwi twi toi tongo. Miya rogo bahai. Miya, miya se kaumani, seman se kaumani, kisa kisa kate kate takla bisi bangkha. Ta wao no loka khagwi se wao khagwi soraini mangkha. Tini ya jodi ai sa tongwi ai rok twi tokha hinkhe nini bwkha bai bahai ma tongo nini nuk suda thangna tini yo. Thangnai. Molo breng khe se thangkha ha. Chwng nukha je tahingo oyang kla je monlai kisa tola, oyang uklo side o. Oro chini Tiprasa, aboni Monmohon ni, Moreni no. Bo to pura wak, wak kwchao thangjak, hinkhe kinu bai thangjak, nukbo. Thani ai 1-1.5 hat distance tongo aske nuk bai thangnai. Hinkhe nwng mono twiwi je hai khe obosta wng tongnai twiwi nwng government no tma rw sani msu. Government no nuk rok pha je ga rok pha chesta khe rwjnaini bagwi. Goto 2018 o bo Same mo haino gotona wngjak, noni no hu to lwng paijak. Hai phuru no government rok no sade saka, noni o jaga rok twi chini je jaga kwrwi muga kwrwi. Phaiya kho. Phaiya kho do. Hingke no tabuk nini je wak nuk to already chwng nugwi tongo je thangjak. Ayang kisi sa thangkha. Mo pura odek kak thangkha. Hingke bo to ai san bisingno thang painai. Thang painai ba. Sure bo. Ayang o naidi bera rok bo lo thang paijak. Tei to phuaisa kago, tei so phuaisa kago. Naidi ayang klo bo bon uklogo lo thang paijak. Already thang paikha boni kheto khainai rok. Hingke no mono twiye government no ma sani muchu ning se. Government no sani muchu jaga rok pha chesta khai rwnani bagwi haya khe chwngno ayang subidar khai rwnani bagwi. Paka rok pha thagwi rwnani bagwi. Side wall. Side wall. Tei rwn pha chesta khai rwkhe kok kwrwi. Hingke chwng nukha je kwbangma borok chini koyek din swkango Solingta SDM haba nokni bwskango je forest reservation hinwi tongnai oro kwbangma jagani bagwi borok rok thang kagoj rok apply khaijak. Hingke chini abo thangwi jaga dokhol khaini hiye kwbangma borok thanglaijak. Hingke government omo hai jaga rokno joto borokno riyagwi, je chini Tiprasa rok je haike nuk huk kwrwi jaga kwrwi rokno. Hingke tabuk nwng nini kok khe tabuk je government no tongnai no bono kok sanai na nwng sani muchung khe hai nono jaga muga khuasa di buile baire ni phaiye tongphainai rok le je phatar hani baire ni je illegal babe phainai rok bo hingke kwbangma forest ni jaga rok dokhol khaiye bole nuk tang tongo. Hingke chini Tiprasa rok le legal khe Tripura tong se ma tongya. Tongna jaga kwrwi chwng le. Chini Tiprasa rok le. He se jaga rwjiya na. He se jaga rwjiya, he se jaga maya chwng. Main jaga nukthai kwrwi tabuk kakhlai thang terkongmo jaga dolasa tongnai bo joto kakhlai paikhe bro tongnai chwng. Chokha chwng school ko kasat nai nai joma khe soronati. Ma tonglaiya. Mo khe bo jaga wngkha? Dinoran Karbari. Dinoran Karbari. Suktimni Ruwajapara. Suktimni Ruwajapara. Nainai di Tiprasa nukhungni, Tiprasani jwngjalno. Wangno no to biyang twisinai. Apra to kha tongkha, yang wang khe bagla tukhlai suklai larwksinai. Mole thangkhe pura thanai. O pakala belai uyang chuha bai khlai khe soklai khe tlang hanai. Soklai tlangnai. Bono bular miya hole miya thangni ja pala na mungol yak lekle akle thangkha. Buni himbal be bangla nungui khana. Mai jobing lo kama kagwi thangkha. Bisi kwrwi kha, kama kaktwi kaktwi twi kisa tong sio. Naini bidi bwswk twi twi tongkha. Naidi mo wngkha Amtwlwi Duinoram Karbari parani. Ayang je, ayang school keha tongo, school side, mo kisa down level no kwlaio. Oro kwbangma chini Tiprasa rok family tongo, family tongo, borokni nok huk twi lwng thang tongo tabuk. Goto 2018 bo haino oro twi lwngkha thungjak, hinkhe uchi taklaini 2024 o bo watwi miya sapung hopung wama bai twi kwbang khe tor tongo. Ai ghonta khanik ni por khe mo joto lwng thang nwi asa khe ang. Hinkhe naidi kama rok bahai khe kabui tongo. Bisi se kwrwi kha nukbai distance. O naidi kama ai se kau nai tongo. Mo joto aste aste khe kama kau phiti phiti khe mo bisi kwrwi kha oro nogo se nang phai nang kha mo khe nuk. Ayang lo khi nuk keha wak nuk je tongmani wak bo kwchaui thangkha, khi nuk bo kwchaui thangkha. Ang miya go je somoi phainai phutu thangya ho mo. Khi nuk bo tongkho, wak nuk bo tongkho, tini hinkhe kwrwi kha. Horni bisingno lo kama kaktwi, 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 kaktwi ses. Naidi mo wngkha Amtwlwi Duinoram Karbari parani. Ayang je, ayang school keha tongo, school side, mo kisa down level no kwlaio. Oro kwbangma Chini Tiprasa rok family tongo. Family tongo, borokni nok huk twi lwng thang tongo tabuk. Goto 2018 bo haino oro twi lwngkha thwngjak. Hinkhe uchi taklaini 2024 bo watwi miya sapung hopung wama bai twi kwbang khe tor tongo. Ai ghonta khanikni por khe mo joto lwng thangnai asa khe ang. Hinkhe naidi kama rok bahai khe kabai tongo. Bisi se kwrwikha nukbai distance. O naidi kama ai se kau naidi. Mo joto aste aste khe kama kau phiti phiti khe. Mo bisi kwrwikha oro nogo sa nangphai nangkha mo khe nok. Ayang lo khi nuk keha wall nuk je tongmani wall bo kwchaui thangkha. Khi nuk bo kwchaui thangkha. Ang miyago je somoi phainai phuru thangya ho mo. Khi nukbo tongkho, wall nukbo tongkho, tini hinkhe kwrwikha. Horni bisingno lok kama kwtwi, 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 kwtwi ses.